Hello. Ni dara. Sari, sari, tam sana muchung, tam kaisa tam sa. Nono ko buini phatar haste chwngbo to norokni short film rok nai tongo, hwnkhe ba to achomsa photo bai khe viral nungo, hwnkhe ba Bangalore hatai rok pung sukha hwnkhe. Abo fake, fake, fake bolte bom hai se man. Photo buja kha. Photo to buja ma to fake ya. Relationship kunu kwrwi. Just photo buja ma bi asala kisa photo post khai kha. Aboni photo viral wngkha ta. Oh, oh. Mane comment sitra sitra rok. Comment to phaijak ang bo naikha, comment sitra bo bisingni kokno saimaya bo buiba khaikhe ta. Abo tam nai Hamari to already kaijak na bwle na? Oh, hwnkhe bini bwsai rok tabuk tam rok hinwi uansukha? Bwsai bo tam uansuk tongsa. Bwsai bo bo bai sinijak chwla bai bo tei tamo. Oh, oh, oh. Tar mane kuno obo bui haino upload khlaima se. Bui haino upload khaimano, oi kisa dusma kheno oi rwtuk tongo ma ya bo. Oh, mane release, kuno relation kwrwi ta. Kwrwi, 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 kwrwi. Kisa photo nakhai no obo khe khlai tam na buini bosong bai. Ekdom, ekdom free, ekdom free, kuno relation kisi kwrwi. Da kon hambai nge dara nono. Hambai, hambai.